baji ase. Etia moi brother moi dujon biryani kini bole jai ase. Etia brother moi dujon pai ase. Biryani khabole, biryani kini bole jai ase etia. Rasta sabi, moi la kini na sabi de. Eneka ase. Tai aji first time log pa laga nam pra biryani khabole ase. Ghor te parcel loi kena jabo. Hello everyone, welcome back to my another video. Aji bi moi la notun video te moi morom kuri thaka moi la Naga manu khan ke welcome kuri ase, aro kiman manu moi la video sai te moi ke morom kure, moi ke prarthana te modot kure, apni khan sob ke Isor laga blessing janai di ase. Aro aji bi ami khan laga video te ekdam bhal ekta testimony one of our Naga brothers side para ani bole ase. Ami khan laga video last tak sai dibi. Aro aji toh hoile moi laga weekly off routine toh nanibo ki aji moi Sunday chuti paise hoile bi early morning moi dusra kam thakise aro video banabo para nai. Aro moi khan laga brother ekta ghor te aise. To moi khan ekelog te lunch banai kena khai kena Naga Christian Fellowship jaise aro ami khan toh hoile upai nai. Once in a week chuti pai, ek din chuti pa para sob kuribo lagi jai na. To one week laga pending kapra dhulabo, ini hygienic grooming and church fellowship and ghor laga kam, cooking and all, special food khabo lage once in a week na, enaka thake. To kila testimony ase koise koile to alag etu eku to nohoi, hoile bi Naga youth khan bahar te thaka khan karne just ekta lesson ani moi la video te. To aji ami khan laga lesson to hoile, one of our brother, Nagaland brother, bi first time Hyderabad te aha laga ase, aro tai Naga laga Student Union Association, Naga laga NSF, Naga laga community, nijor society tai bishi expect kuri thakishe, kuti pra log pabo, kuti pra contact pabo, enaka hui thaka to tai through moi la YouTube pra moi la contact pai kena ami ke log kuribole aise, aro eke logote mili kena aji din toh eke logote spend kurishe. Toh etu la testimony tai ke bi ami khan laga video te anibo. Ya, toh etia moi brother ke kotha kuribo. Etia brother bi moi logote bohi ase. Brother moi duijun aji video banai ase. Moi brother logote bi kotha kuribo. Hi, brother. Hello. Yeah, so aji moi jun log kura to aro moi khan la ghor te ahibo para moi jun contact kura to kineka moi ke jani kena aro kineka kuti para number pai kena ahibo parishe apni? Moi bi ahina 2 mohina ase. Aro moi bi Google te bisai na, Titi ke bisai na ase. Oh. Aro aji church te bi jaise. Bhal lagise. Aro bishi deri paise na, Nagaland dish bi aji mitha pa paise. Thank you. To kineka moi la number to Google para to kineka paise? Google te search korise, NCF la aro Zon te search kuram te paise. Kineka ki paise? Contact number paise, etu bishi Titi, okay, Titi la ghor te bi olaise. Oh, right na. Moi laga YouTube te moi association la number mention kore na. Tate through YouTube para number paise na. Hoi. Yeah, very good. So it's a helpful for our Naga youth. Hoi na? Helpful ase. Moi bishi madad pai. Oh, thank you. Etu nishina ini kun kun hoile bi na, je like Nagaland para city te ahibo, nijor manu ke community society bisara time te enaka through YouTube aro Google, through social media para nijor manu laga contact pai kena enaka ekjon ekjon bisara baji kuri kena connect kuri kena thaka tu bishi bhal na. To bishi thanks brother, ami khan logote aha karne aro bishi khushi paise aji to na, nijor manu ke log pa karne na. Hoi. Bishi bishi aji. Thank you. Ye ho gaya. Etu hoise moikhan panchjon karne biryani parcel. Onion lemon bi dise. Brother yate rukhi ase. Moi duijun dining nakuribo, parcel hoi kena jai ase. Jai ase. Beautiful restaurant de etu. Etia toh moi duijun parcel, biryani parcel toh loi kena jai ase. Brother, dikhabi toh. Oi. Biryani khabo etu. Etu ase, biryani tu ekta kha shuru hoise. Eman dangor pieces. To enaka ase, aji ami khan laga video to enaka hi thakishe, yate para end kuribo. Specially moi khan laga brother notun ba karne etu laga video apni khan logote anishe, aro aji din ami khan laga testimony apni khan logote anishe. Thank you so much for watching my video. See you in the next video. Aro moi next day bhal video anibo, morom para ami khan laga video sai thakibi de. Bye everyone.